Bizlerni doğru yolğa qoyacaq insannı bir melek degil, başqa bir canlı degil, tamam bizge oşağan, biz kibi bir insan olğan birisi olaraq yolladı.